بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахана вай суннат хьахор ду вай. Иза سنة الاقتصاد في الماء. Хи дуй, иза кхоадари, лардари, ай, эрна и дӀа ца эхийтар, хьашто йолчул совнах и ца дайар. ТӀаккха дуьнен чохь хийла вайна дуьйцуш хезна иза, керста наха тӀехь, тӀаккха экологаш, тӀаккха оцу природица доьзна мел долуш долу хӀума Ӏамош долу Ӏилманчаш, цара адам тӀекхойкхуш дерг хӀун ду, и хи кхоадар, и хи лардар. ТӀаккха цуьнца эрна и ца дайар, цӀена долуш долчохь и бех ца дар. Уьш дерриге шариӀато вайга юьхьанца дуьйна кхайкхам беш долу хӀума ду иза, вайга ларде бохуш долу хӀуманаш ду уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллах ибн Ӏамрас дийцина хьадис ду хӀара, СаӀде элира боху боху. Иза ламаз оьцуш волча, цуьнан тӀехволуш хенахь элира цо цуьнга: «ما هذا السرف؟» аьлла. «ХӀара хӀун исраф ду ахь деш дерг? Ай, тӀех сов хи дайар, и хӀун ду ахь лелош дерг?» элира боху боху. ТӀаккха цо элира боху, СаӀдас элира боху: «أفي الوضوء إسراف؟» Ламаз эцарехь исраф хир ду, ай, ламаз оьцуш, цӀано ша еш волуш хенахь, хи сов дайар иза тидаме хир ду те? Я исраф оцу юкъахь лорур ду те? Боху маьӀна аьлла цо иза. Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم», хир ду, «وإن كنت على نهر جار». Нагахь охьадоьдуш хи нисдеш хьо валахь, и хи эрна ма дай, элира боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн ламаз эцар дуьйцуш хенахь, хийлаза хьахош хезна, цхьа мудд барамехь, кхин цӀийний Элчано, Ӏалайхиссалам, ламаз оьцуш хилира аьлла. Мудд иза ши кана гуллина, оццу хоуьйтуш долу хи дуй, и ду иза. Ӏеламнаха билгалдеш хенахь, примерно ах литр хи ду аьлла иза. Цхьаболчара чӀогӀа тахьдид деш хьахийна, 688 миллилитров аьлла иштта. Билгалдина ду иза. Делахь, хьан шин кана юккъе хоуьйтуш долу хи, и примерно ах литр хи ду иза. Оцу хицийний ламаз оьцуш хилира аьлла. Цхьаболчара и ламаз оьцуш хилар, я хӀинца ийца еха тема ю иза, и цхьа васвас, цӀийний бала хьоьгуш болу наха инзаре чӀогӀа дойу и хи. Оцу наха само йина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар Делах кхоьруш хилла волу, и шариӀат вайна билгалдеш веана хилла волу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз оьцучу хенахь хи цо кӀезиг дойуш хилла хилча, стагана хаа деза, ша и сов дайар дика доций, и нийса доций, тӀаккха нийса долчу дуьхьал догӀуш дерг и мелхо дуй. Цхьамма элира боху, имам Ахьмада аьлла моьтту суна иза. Ва и цхьа мудд хиций ламаз оьцура аьлча дон, шена-м тоьар дацара аьлла боху цо. Ай, кӀезиг хи ду иза, шена ламаз эца кхин алсам хи дезар долуш дара, шена-м тоьар дацара аьлча, имам Ахьмада элира боху цуьнга, хьоьлла дегӀа тӀехь чо алсам болуш волчунна-м тоьара иза аьлла. Ай, лууш вайга Элча цига, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и мудд хицийний оьцуш хенахь, кӀезиг долу хи, масалан, хьарс тӀе хьанийча, тӀехь далка кечвала цо. Ай, и хи дӀасахьокхуш, аьллош. ТӀаккха вай ведаршкахь санна Ӏена деш и хӀума лелийча, иза суннатан дуьхьал догӀуш дерг ду. Цуьнан тӀаккха вай мискалш барамехь лардала деза вай. Дала диканехь совдахийла. Цул тӀаьхьа долуш суннат, 18-ниг хьалдоккхо, ختم القرآن تباعا. ТӀаьхье хьалхе Къуръан алсам дешар цӀийний, цуьнан хатма а еш, чекхдогӀуш, юха-юха Къуръан дешар дуй иза. ТӀаккха Къуръана вай ма-хаъара иза нийса некъ бу иза, адама галдаларх ларвеш дерг ду иза, бусулбачу нахана хӀокху дуьнен чохь къематденахь уьш декъала хиларе нисдӀадуьгур болуш ТӀаккха и Къуръан доьшуш марзда деза адамо шена, бусулба стага, ша кхеташ цунах вацахь. ТӀаккха Ӏилма лахар массарна а вайна ма-хаъара, хӀоранна тӀехь фард долуш ду, Ӏамо дезаш ду иза, стаг валахь, зуда ялахь бен дац. Цхьана дийнахь массо а Ӏамавер воций массарна а хаьа, амма бакъду шен дахарехь даима кӀез-кӀезиг Ӏамийна Ӏамош хила везаш ву иза. 60 шаре, 80 шаре стаг вала ца веза, Дала Къуръан чохь цхьадолу аяташкахь мукъана шен хӀун боху ца хууш. Бусулба стага оцу хене вала йиш йолуш вац, оцу Къуръанций долу хӀума Ӏама а ца деш. Цундела тахана Делан къинхетамца некъаш, средства шуй, и Къуръано бохург хӀун ду хаа, вайн дуккха а ю, Делан къинхетамца Ӏеламнах шорта болуш бу, хуучуьнга хатта а хоттуш, Ӏама дан гӀерташ, Дала делахь соьга хӀун боху те хӀокху тӀехь, бохуш, Ӏама гӀерташ хила веза бусулба стаг. ТӀаккха Къуръан дешар, Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо баттахь цкъа чекхдоккхуш хилла аьлла деана а ду, 40 дийнахь доккхуш хилла аьлла деана а ду, цул кӀеззиг йолу хенашкахь кӀирнах доккхуш хилла аьлла деана а ду. ТӀаккха кхаа дене бараме кхаччалц, цкъа кхаа дийнахь Къуръан чекхдоккхуш лаьттинера аьлла, кеп-кепара хьадисашкахь и дерриге а деана, и шорто хиларехь бусулба нахана чӀогӀа аьтто бу цигахь, хӀора стаг оцу юккъера шен ницкъ кхочург хьаоьцур ду. Цхьаверг карах долуш ву, кхаа дийнахь цкъа чекхдаккха, цхьаверг кӀирнах бен ницкъ ца кхочург хуьлу, цхьаверг баттахь бен ницкъ ца кхочург хуьлу. ТӀаккха 40 денел дехьа ма долуьйтийла аьлла хьахийна Ӏеламнаха. ТӀаккха Шайхул-Ислам хьахийна аьлла ду, 40 денел нагахь Къуръан чекх ца доккхуш стаг валахь, иза и Къуръан дӀатеснарг санна ву и аьлла. Цундела вай вайн Деле деха деза, цхьамма элира боху, и Къуръан деша охьахиъча, цхьа патар дешша а валале, деша кӀорда а дой, деша хала хуьлий, дӀачӀагӀа сихало боху. И хӀунда хуьлу те аьлла. Ткъа цо элира боху, хьан дегӀа тӀехь цхьа чов хилча боху йина. И чов дарба лелош волу стаг валахь я зуда ялахь, и чов цӀанъян ваьлча, цхьана хӀуманца и карзах и кего и яьккхича, цӀанлур ма яра и боху. И чов цӀанлур ю, тӀаккха ерзаре сиха верзар ю иза. Иштта хьо Къуръан деша волавеллачу хенахь, оцу къиношца хьан са чохь ахь дуккха йина йолу чевнаш юй, уьш цӀанъян йолало боху оцу Къуръано хьо деша волавелча. Ай, хьуна чохь йолу боьхалла дӀаяккхар тӀехь болх бан долало и ахь деша долийначул тӀехьа. ТӀаккха и чевнаш ю хьан цо кегош еш боху, и ду хьуна чохь кийрахь Ӏитталуш дерг. Хьо сатухуш аса тӀехула чекхвала гӀертачхьана, и чевнаш а дӀа а йирзина, и Къуръан дешарехь кхин дӀа тӀаккха марзо оьцур ю. Цундела оцу Къуръанах вайна бекъа пайда бе ца болу, бер бац, хӀунда аьлча Делан къамел и долу дела. Дала и Къуръан даг чохь хазничарах, и алсам доьшучарах, и дагахь Ӏамочарах, юха-юха доьшучарах дойла вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла: «من قرأ حرفا من كتاب الله». Оцу Делан жайни чуьра, ай, оцу Къуръан чуьра хьарф деш волуш волу стаг, цхьа хьарф, цхьа буква ду иза. «فله به حسنة», боху. Цуьнан Дала цуьнца цхьа диканиг дӀаяздийр ду боху. И диканиг хӀун ду? Къематдийнахь вай хир йолу валюта ю иза, вай хир йолу ахча ду иза. Тахана сом ца хилча догӀна, хьан цхьа а чот деш ца хилар санна, къематдийнахь хьан диканаш дац, чот муха лелийр йолуш яц хьан, хьалхавала хӀума хир дац хьан. Цундела хьан къематдийнахь хир долу ахча и хьасанаташ ду, и дика белхаш ахь деш долу. Ахь цхьа буква дешча хьуна цхьа хьасана яздо аьлла. «والحسنة بعشر أمثالها». И цхьа диканиг иттуза сов доккхуш ду боху Делан комаьршонах ду, субхьанаху ва таӀала. Хьоьх беш болу къинхетамах ду иза. «لا أقول ألف لام ميم حرف», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан чохь цхьадолу сурат шена вайн дуьйлуш, хьуруф абжадия олу царах, и алфавитный букваш санна дӀадуьйлуш ду цхьадолу сураташ. Уггар вай дика дойуш дерг царах Ясин ду. Ши буква ду цигахь, Я, Син. И санна Алиф, Лам, Мим аьлла дуьйлуш дерш ду, кхин дерш ду, Ӏайн, Син, Къаф. 29 сурат ду Къуръан чохь и букваш санна долуш дерш. «لا أقول», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, ша ца боху, и алиф лам мим ахь аьлча, цхьа буква ду и, ду ца боху ша аьлла цо. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. И алиф, лам, мим ша-ша хьарф ду уьш боху. Ай, ахь просто бисмиллахир-рахманир-рахим, алиф лам мим аьлла ахь дешча, уже 30 хьасана даьккхина ахь. 30 хьасана ду хьуна хуьлуш. И тӀаккха хьо уггар доций сураташ нагахь Къуръан деша хууш хьо вацахь, дагахь Ӏамо йиш йолуш доций сураташ ду, къулхӀу дерг, къул аӀузу дерг, кхидерг а, хьайн Ӏамо карт долуш дерг Ӏама а деш ахь доьшуш хилча, хӀора хьарфанций хьуна цунах ял хир ю. Къуръан чу дерриге хьуруфаш дагардинчаьрца церан количество мел ю боху, 323 тысячи с чем-то ду уьш. Ай, тӀаккха и умножить на 10 дехьа тӀаккха. 3 миллион сов хьасана хуьлу хьуна ахь цкъа Къуръан чекхдаьлча. ТӀаккха 3 миллион хьасанат ерш хӀума ду иза хьуна. Дала и алсам доьшучарах а, цунах пайда оьцучарах а дойла вай. Суннатул иӀтикаф ду кхидӀа дерг. Сийсара хьахо план долуш дара, делахь вай иштта хила диснера иза, тӀаьхьа а висина. ИӀтикаф. Маьждиг чохь буьйса яккхар, мархий беттан тӀаьххьара 10 буьйсанна. И иӀтикаф бераш хоьттуш дара кегийнаш къаьстина, дӀа маза долало те бохуш. Ӏеламнаха диъ мазхӀабехь хьахийнарг, лайлатал хьади вал Ӏишрин дӀадолало аьлла иза. 20-й Рамадан, 20-гӀа марха вай кхаби, тахана дӀаделира вай. Тахана малх дӀабузале, хӀо маьждиг чу ван веза. ИӀтикаф дан лууш волуш волу стаг. Кханалера 21-й долуш, тахана 20-й марха хилча, тахана чу вогӀу малх дӀабузале, иӀтикафан чу. Диъ мазхӀабехь Ӏеламнаха хьахийнарг ду иза, цхьаболчу Ӏеламнаха, дукха болчара аьлларг ду иза, асахьхьу къавлайил Ӏулама аьлла билгалдина дешнаха. Дешнех шина дашах уггар тоьлуш дерг ду аьлла. Делахь АвзаӀичо, и санна цхьаболу Ӏеламнаха, цара кхин цхьана хьадисан тӀе а тевжина, и кханалера 21-й Рамадан дуй, 21-гӀа Рамаданехь, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀадоладалар ду аьлла хьахийна цара иза. Ӏайшас дийцина хьадис цигахь долу дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламаз а дина, шен муӀтакаф чу вахара аьлла цо. МуӀтакаф, цо иӀтикаф деш, кхечарах дӀакъаьсташ йолуш йолу цуьнан меттиг ю и маьждиг чохь. Эццу вахара аьлла ду иза. Делахь, и хьадис аларех дуьхьал, и маьӀна дац, цул хьалха и чу ца веанера аьлла. Ай, цул хьалха, маьркӀажа хан хиллале чу а веана, юха Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа тӀаккха шен къаьстина охьа а хиъна, нахах дӀа а къаьстина, шен иӀтикафан охьахиъна боху, Дала хӀокху мархий баттахь иӀтикаф деш болчеран ял сов яккхийла, вайна хӀокху мархий баттахь и ша реза волчу кепара кхаба а кхобуш. Кху буьйсанашкахь ирахь лаьтташ Далла ламаз дарций, Дала и къобал а дина, гечдинчарах дойла вай. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нийса новкъа тӀехь хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.